استغفر الله الذي استغفر الله الذي استغفر الله الذي استغفر الله الذي الذي لا اله الا هو واتوب اليه. لمن به السلف الصالح الى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى اصحابه وزوجته جميع الاولياء والشهداء والصلاة على سيدنا وكان حضرة من الشريك له لمغربها سنسا صحيح فرات الانفاس من براس ابيهم برحمة العطاس وشعب العبارس ورسوله مغفور بكاله مجموع لدينا ومشايخنا معلمنا قرابتنا وجيران كالنا اجمعين سنة هذه الباب من رمضان وسنة وسنة الله كريم المنان الرحمن تبشم برحمة المغفر الفاتحة. عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم. الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله توسلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله توسلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله توسلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله يا أسى الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله يا أسى الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله يا أسى الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه اطب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه اطب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه اطب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيف لم يزل بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين. لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وصحبه وسلم استغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون يا الله بها يا الله بها الله بها سر خاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بها سر خاتمة الله بها يا الله بها يا الله بها سر خاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا ما كسبت عليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وسلم الشفيع رسولنا محمد بن صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وذريته لأن الله يغفر لنا وقنا بسمنا وآلهنا في الآخرة ويجعلنا سمع رزقنا محبتهم ويتوفانا من نتيم الشر بالسنة والفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فاتنا سيدنا فقينا مقدم محمد عن جميع سادتنا بعالم سوري وفروج كريم أجمعين أن الله يغفر لهم جناح ونبي سنة وارم علومهم في الدين والدين الآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لكن سيدنا الله وسيدنا بركة صحيح بركة تسليم ورحمة الرحمن وتسليم عبد الله بارك رسوله موقوف بكلمة جميل أن الله يغفر لنا في الجنة وقونا بسنوات مولانا فاتح في الدين والدنيا الآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فتح أولياء الشهادة وسنة الرشيدين والدين ومشايخنا وعلمنا بكادين أجمعين الحج بدأ من المؤمنين والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويغفر في الجنة وقال بسنة وارث ولهم في الدين والدنيا الآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فاتحة القبول وتونا كل سامون وسلسل وظاهر وباطن في الآخرة في كل شر جالبة لكل خير ونحن بنا لنا شاغنا في دين وعافية ولن يتن الله ينوي قلوبنا وقلوبنا في قلوب ولا خوف ولا موت سبيل نسم والإيمان بلا منة ولا امتحان به كسائر ولا الناس ولكن صلح حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفينا من دون مزيدا ربنا أكرم لك ما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك اللهم وبحمدك عليك أنت كما أثنيت لنا سبحانك الحمد وتأتى الرضا الحمد إذا رضيت سنة بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين صل وسلم على سيدنا على إلى يوم الدين صل وسلم على سيدنا محمد أنت فنسأل الله من آل أنت خير الوارثين اللهم إنا نسأل بك ونسأل بك أجيالنا وأبدانا وحسن أموالنا وأنا كل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وينفيك نافيك وأمانك وإياك بوالد كل شيطان مريد جبار ودائنا ذنبك من شر كل شيء إنك على كل شيء قدير اللهم أعطنا بالتقوى والاستقامة وأعيذنا وجمعتنا دائما في الحال والمآل إنك سميع الدعاء وصل اللهم وجل جمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورزقنا كما لم تؤتنا الله رب الجنان يا أرحم الراحمين خذ سبحان رجاء ما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah pada malam hari ini yang penuh berkat kita kedatangan tamu yaitu Habib Muhammad bin Mustafa As-Segaf dari Seoul. Beliau sudah hampir sebulan syahran hampir di bulan jadi lawas mengajar di Dalwah karena jadi sidin lawas ya mungkin setahun 2 tahun sidin di Dalwah di pesantren ya Dalwah di Jawa Timur, Masya Allah 2 tahun mengajar sini. Jadi ke Banjar ini alhamdulillah udah 3 kali cuma hanya aja kita ngeliat ya ada. Alhamdulillah beliau silaturahim berkat Ustaz Abdul Rauf wasilahnya mudah-mudahan dengan kedatangan beliau Allah Subhanahu wa taala keberkatan kepada kita, keluarga kita, usaha kita dan kaum muslimin bertahan dan kita bertahan berkat mendengar nasihat beliau. Mudah-mudahan Allah di tahun baru Hijriah ini Dia memberikan kepada kita keluarga seluruh umatnya Rasulullah SAW pertolongannya agar kita senantiasa bisa istiqamah, takwa, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, terutama istiqamah dalam menuntut ilmu agama semata-mata untuk meraih ridha Allah dan mencari ridha Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak berpanjang lebar maka kita langsung saja kita serahkan kepada Nabi Muhammad bin Mustafa As-Segaf yang Saudaraib Mutarjim wa alaihima yatafaddala masyura jazakumullah. Perkenalan sama 2 perkenalan. Yang mana beliau adalah yang bernama Habib Muhammad bin Mustafa As-Segaf dari Hadramaut, Yaman, Seoul. Ini mic jelas aja dulu lah, lo tau ini mic dulu. Jelas lah, Bo? Jelas lah. Jangan ngalah. Jelas lah. Apa tuh namanya? Beliau dari Hadramaut, Yaman, Seoul. Tahu Seoul lah? Seoul tahu lah? Hah? Ada tahu kah? Sananya pada sananya ini apa jembatan apa nih? Sananya pada jembatan flyover. Dia sebujur kan? Bujur kan? Salah kalau nyambat? Salah kah? Salah kamu jur? Mau peng kesininya ya lo guru, sananya lo guru. Seoul itu yaitu tempat makom Al-Habib Ali bin Muhammad bin Al-Habsyi atau yang kita kenal Maulid Taksi. Nah, beliau dikuburkan di mana? Di Seoul. Nah, beliau dari sana. Beliau dari mana? Dari sana. Dan beliau termasuk muridnya Habib Umar angkatan yang ketiga. Seangkatan dengan Habib Jamal Bagil. Seangkatan dengan Habib Ahmad Jindan dan juga beliau mengajar di Dalwa 2 tahun dan pernah mengajar juga di Pondok Habib Taufik Pasuruan
Habib Taufik Asegaf Pasuruan, dan juga beliau pernah yaitu bikin daurah di mana di Sidogiri. Pernah bikin daurah di Sidogiri. Dan juga beliau banyak juga Masya Allah mempunyai karangan kitab. Nah, karena ini Insya Allah siapa yang kau menjawab isi ceramah Sidin di akhir majelis, karena Insya Allah diberi hadiah kitab karangan Habib Umar. Kitab itu kitab hadis, yang mana Insya Allah tadi sudah ada terjemahan Indonesianya juga. Bagus yang mengamalkan Insya Allah. Yang mengamalkan Insya Allah pacaran selamat dunia wal akhirah Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. الحمد لله الحمد لله الذي يختار من يشاء من خلقه ليكونوا أصفياءه ويكونوا علماء وصلحاء ومن المتقين. Yang mana kata beliau segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala yang memilih untuk menjadikan seseorang yaitu menjadi orang pilihan dan juga menjadi ulamanya Allah Subhanahu wa taala dan menjadi orang-orang yang soleh dan juga soleha. Semoga kita termasuk orang yang menjadi orang-orang soleh dan juga soleha beratan. Amin ya rabbal alamin. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه وسلم. Dan juga salawat serta salam semoga selalu tercurahkan terhadap junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau kunci pintu rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, dan juga atas keluarga beliau, sahabat beliau, pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Wa ba'du fa inna Allah Subhanahu wa taala qad mayyaza wa qad ikhtara واصطفى بعض الذوات وبعض الأزمنة وبعض الأمكنة، فهو سبحانه وتعالى يفعل في ملكه ما يشاء. Yang mana bahwasanya apa? Allah Subhanahu wa taala yaitu memberikan daripada keistimewaan baik dari segi yaitu tempat ataupun di segi daripada waktu, yang mana itu adalah terserah daripada apa yang Allah kehendaki sesuai daripada pemilikan, semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. ومن هذه الاصطفاءات اصطفاءات الناس، فالناس اختار الله سبحانه وتعالى منهم أقواما ليكونوا أنبياء ورسلا. Yang mana juga di sini termasuk pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala, yaitu apa? Ada sebagian manusia yang Allah pilih untuk apa? Untuk menjadi para nabi dan juga para rasul. Wa ikhtara min al-amkinati aidan amakina ja'alaha mahalla nadhari subhanahu wa ta'ala, wa dhalika mithlu al-Ka'bati wa mithlu al-masajid. Dan juga Allah Subhanahu wa taala menjadikan yaitu tempat pilihan yang mulia, yang mana tempat pilihan tersebut yang mulia itu adalah tempat pandangannya Allah Subhanahu wa taala. Di antara tempat pandangannya Allah Subhanahu wa taala adalah Ka'bah dan juga masjid-masjid. Fal masjid huwa yutlaq 'ala as-salah nafsaha 'ala as-sujud, sajada yasjudu, as-sujud nafsu yusamma masjid. ويسمى المسجد على الزمان زمان السجود، ويسمى المسجد على مكان السجود.
yang mana yaitu kalimat masjid itu bisa digunakan yaitu isim zaman atau isim makan. Yang artinya apa? Yaitu bisa daripada lamanya bersujud dan juga yaitu tempat daripada bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Masuk ke dalam sini, masuk. Masuk sini, masuk. Mudahan yang masuk meluaskan rezekinya insyaallah. Yang masuk dikabulkan hajatnya insyaallah. Amin amin ya rabbal alamin. فمكان السجود هو يسمى مسجد والمساجد هي الأماكن التي يصلى فيها عند المسلمين. Yang mana bahwasanya apa? Masjid tersebut adalah yaitu tempat sujud yang mana dinamakan juga masjid apa? Karena di dalam masjid itu adalah tempat untuk melaksanakan sholat daripada orang muslim. قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أحب البلاد إلى الله مساجدها وأفضل البلاد والأماكن المحببة عند رب العالمين هي المساجد. Yang mana kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tempat yang paling Allah cintai kata Rasulullah apa? Apakah di mall? Apakah rumahnya yang glowing? Tahu rumah yang glowing lah? Tahu glowing lah? Tahu glowing lah? Hah? Tahu glowing lah? Oh pemain Tuhan ini nggak tahu glowing? Hah? Oh tahu barang mengkilang beliau nih? Hah? Barang mengkilang tahu? Apakah itulah tempat yang paling Allah cintai adalah apa? Adalah masjidnya Allah Subhanahu Wa Taala. فالمساجد لها آداب ولها سنن. فمن آداب المساجد هناك آداب كثيرة وهي الاعتكاف في المسجد. Yang mana juga ketika seseorang masuk ke dalam masjid, di sini ada mempunyai adab dan juga mempunyai beberapa sunnah. Di antara adab ketika seseorang yaitu masuk masjid yaitu apa? Niat beriktikaf. ما هو الاعتكاف؟ إنه اللبث في المسجد بنية العبادة وبنية الطاعة لله سبحانه وتعالى. Apa artinya i'tikaf? Yaitu apa? Yaitu berdiam di dalam masjid. Niatnya untuk apa? Untuk yaitu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan niat yang ditentukan. والاعتكاف لا بد فيه من الطمأنينة. لا بد أن تطمئن أقل شيء بقدر سبحان الله، فتطمئن في المسجد ثم تنوي الاعتكاف لله تعالى ما دمت في هذا المسجد. Yang mana juga bahwasanya apa? Bahwasanya i'tikaf itu diperlukan namanya tumakninah. Apa artinya tumakninah? Yaitu berdiam seluruh anggota dengan sekedar subhanallah. Kalau semua orang ada i'tikaf sambil buka-buka dakwah. Tapi apa? Berdiam dulu setumatnya, berdiam tak, berdiam berniat langsung nawa itu an a'takifa fi hadzal masjid semuanya. Berdiam sumat apa? Arti tumakninah berdiam seluruh anggota sekedar subhanallah. Nah, maka ini yaitu dinamakan yaitu i'tikaf. ما فضل الاعتكاف؟ جاء في الحديث عنه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من اعتكف قدر فواق ناقة كان كأنما اعتق رقبة. الفواق وما بين الحلبتين، يحلب الناقة هي أنثى الإبل ثم ينتهي اللبن ثم يتركها مدة ربع ساعة نصف ساعة ساعة إلى أن يرجع اللبن. إذا رجع اللبن يحلبها مرة أخرى. فالفترة هذه بين الحلبة هذه والحلبة هذه تسمى فواق ناقة. هذا الأجر العظيم يجده الشخص إذا اعتكف في المسجد. فواق من فواق ناقة كان كأنما اعتق رقبة. Yang mana bahwasanya barang siapa yaitu beriktikaf yaitu masanya atau apa durasinya sekedar seseorang pernah memeras susu, kalau meras susu kan, nah meras susu habis itu kan kayak penurunkan susu yang kedua, nah meras untuk kedua kalinya kira-kira makan waktu berapa menit?
Berapa menit? Maka Rasulullah pengalaman susu kita lah. Hah? Pokoknya itulah. Kita apa? Orang beretikaf niat apa? Masanya durasinya seperti itu lebih baik daripada seseorang, yaitu daripada memerdekakan daripada hamba. وما فضل العتق أيام الرقيق؟ الآن لا يوجد رقيق وعبيد. قال صلى الله عليه وسلم: من اعتق رقبة اعتق الله رقبته من النار. خلاص لا يدخل النار مطلقا لو اعتقت شخصا واحدا. Apa geran gunanya kita memerdekakan seorang hamba? Di zaman sekarang tidak ada hamba. Kan dikatakan apa? Barang siapa yang memerdekakan hamba, maka orang tersebut yaitu apa? Dijauhkan daripada api neraka. Artinya apa? Orang tersebut tidak akan yaitu masuk api neraka. Mudahan kita dijauhkan daripada api neraka. Beratan amin ya rabbal alamin. فكيف إذا اعتكف الشخص في اليوم كم مرات وفي الأسبوع عدة مرات، كلما دخل المسجد اعتكف، يحصل على عتق كثير من الرقبة، درجات ترتفع له ومقامات ورتب عظيمة. Gimana seseorang ketika seumpamanya dalam kesehariannya, dalam setiap minggunya sering beriktikaf, sebanyak apa seseorang sering beriktikaf, sekedar itu jugalah seseorang akan mendapatkan yaitu memerdekakan daripada seorang hamba. Maka ini seseorang yang sering beriktikaf akan mendapatkan kedudukan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. والأدب الثاني والأمر الثاني في فضل المساجد هو صلاة الجماعة. الجماعة تصلى في المساجد التي هي فرض كفاية على المسلمين أن يصلوا جماعة. Dan juga di antara kelebihan daripada masjid yaitu apa? Dilaksanakan namanya sholat berjamaah. Karena apa? Bahwasanya sholat berjamaah itu hukumnya adalah fardu kifayah. ما فضل صلاة الجماعة؟ قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: صلاة الجماعة تفضل على صلاة الفرد ب25 درجة وفي رواية ب27 درجة. Apa gerang gunanya kita sembahyang berjamaah? Apa gerang gunanya? Apa gerang fadilatnya? Apa gerang kita dapatkan? Bahwa saya dikatakan barang siapa itu perbedaan sholat ketika seseorang sholat sendirian dengan sholat orang berjamaah, itu mengungguli sholat berjamaah daripada sholat sendirian berapa? 25 derajat. Satu riwayat itu 27 derajat. وهذه 27 درجة تحصل لكل من أدرك صلاة الجماعة ولو حتى قبل تسليمة الإمام يحصل على 27 درجة. Yang mana coba lihat 20 derajat ini didapat oleh seseorang meskipun dia yaitu memperdapati imam sebelum salam. Artinya apa? Contoh, seumpamanya memperdapat imam kapan? Tasawuf akhir kita datang. Nah pertanyaan. Sembayang apa yang 3 kali sembayang apa yang 3 kali duduknya 3 kali? Sembayang apa? Sembayang apa? Sembayang tasahudnya 3 kali duduk, sembayang apa? Tasahudnya 3 kali duduk, sembayang apa? Tasahud maghrib berapa duduk tasahudnya? 2 aja. 2 kan? Nah, apa? Ya, maghrib ada tasahudnya berapa? 3 kali, ya kan? Di akhir rakaatnya datang, paham? Di akhir rakaat, ya kan? Habis rakaat kedua tasahud pulang, rakaat ketiga tasahud pulang. ولكن أفضل الدرجات وأكمل 27 لمن صلى مع الإمام الصلاة كلها جماعة، فهذا أفضل. مثل الشخص يقول لك أنا سأعطيك قصر، كل اللي أدرك جزء من الجماعة له قصر، لكن القصر في الجنة الذي أدركها من أول الصلاة قصر أفضل وأغلى وأفخم وأعظم من القصر الذي أدرك juz'u basit min salatil jamaah. Ada juga lah kalau masbuk di terakhir berarti duduk tasawufnya berapa? 4 kali. Ya, 4 kali enggak? 4 kali ya kan? Pertama mumpat imam. Habis itu ada 3 kali aja lah, 3 kali aja kalau 4 kali 3 kali. Nah, terus juga orang seumpamanya samalah yang memperdapati jamaah
sebelum salam imam lawan orang yang di awal memperdapat jemaah sama pahalanya? Tentu beda. Begitu juga seseorang yang memperdapati namanya istana yang separuh lawan beratan samalah. Kada sama ya kah? Nah, begitu juga seseorang yang berjamaah. Insya Allah Allah berikan namanya istana dalam surga. Mudahan kita berada di istana dalam surga insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Nah, Allah berikan istana yang lebih luas juga. Karena semakin semakin memperdapati dari awal seseorang berjamaah, semakin banyak juga pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. فينبغي للمسلم أن لا يفوت صلاة الجماعة فهي فرض كفاية ودرجاتها 27 درجة، وهذه 27 تتضاعف بالسواك. إذا استكتى في الصلاة اضرب 27 في 70. قال صلى الله عليه وسلم: صلاة بسواك خير من 70 صلاة بغير سواك. فمن صلى جماعة واستعمل السواك فصلاته أفضل من 27 في 70. كم تطلع؟ 70 ضرب يعني أكثر من 1000 صلاة. 70 في 27. كم يا خليل؟ 97. لا أكثر. 27 في 70. 70 زيادة 20 كم؟ زيادة في ضرب. كم يا خليلي؟ 27 في 70 يعني 180. 1098 صلاة. ما شاء الله تتضاعف الصلاة. 1098 صلاة كلها جماعة وبسواك. نعم. Coba paham aja lah. Panjang bener lo pusing gitu. Orang Arabnya sih pesannya pandai dipanjang-panjang mau pusing kayak tadi mengalih bingung mengalih lah. Jasidin kan. Bosnya sembahyang berjamaah. Tadi melebihi daripada sembahyang salat berapa? 27 derajat. Ya kah? 27 derajat. Nah, ditambah pulang kalau seseorang seumpamanya sembahyang bersiwak. Bersiwak seumpamanya, tahu siwak lah. Arta bawa siwak pasti udah bawa siwak. Ada siwak lah. Lu mencontohkan nama kayak siwak Ada contoh siwak lah. Bahiyam. Lu ngerti bawa siwak kadingat masih siwak siwak aja. Kadang pakai bang guru Takut-takutan lalu guru nih kadingat pakai. Ada caranya aja kadingat bawa siwak cara menggunakan siwak tuh kayak ini Lah. Lihatlah. Binian bersiwak sunnah juga. Ini bersiwak lah. Mun kayak ini berokok Paham lah. Ini bersiwak lah. Paham. Nah, orang yang sholat menggunakan siwak 2 rakaat itu lebih afdol rakaatan di siwak khairun min sab'in rakaatan juga di siwak. Orang yang sholat 2 rakaat lebih afdol daripada orang yang sholat 70 rakaat tanpa menggunakan siwak. Contoh. Pian seandainya pian sembahyang tarawih, lawan orang sembahyang 2 rakaat, yang sembahyang 2 rakaat bersiwak, lawan sembahyang tarawih kan bersiwakan lebih afdol mana? Mau dilihat pahalanya nih. Lebih afdal mana? 2 rakaat. Karena apa? 2 rakaat menggunakan siwak lebih afdal daripada 70 rakaat tanpa menggunakan siwak. Sumpamanya ulun kada bisa siwak, ya ulun nih kada bisa siwak sumpamanya lah. Ada yang bawa siwak, ya mana siwaknya? Kayak apa? Kayak apa? Nih, pakai kain digosok. Lah. Sumpamanya kalau kainan gurai tangan ulun kasar dah. Tangannya kasar ya, Pak? Kada apa? Kerida kan sumpamanya ada sumpamanya kesiwak kerida tapi dia ada pakai gigi juga. Ada apa? Paling ada sumpamanya pakai kain tutup. Paham? Makanya diusahakan sembahyang pakai kain tangan pendek ini kada bujana gosok, begamat lah. Biar tepat lagi palsu. Yang mana kata beliau coba lihat ini pahalanya luar biasa. Berjamaah kali berapa tadi? 27 derajat ya kah? Tambah pulang bersiwak 70 70 derajat. Berapa yang kita hasilkan kaliannya enggak tahu tadi berapa? 1000 makam alif wa tamanumiah berapa? 1800 1890 kaliannya aja sini. نعم هذه كلها من رحمة الله سبحانه وتعالى. نعم. وأيضا سيدنا ابن عباس قال أن الصلاة تتضاعف بالمصلين. قالوا له يا ابن عباس لو كانوا 10,000 قال ولو كانوا 30,000. يعني لو صليت جماعة مع 20 نفر 20 مصلي اضرب 27 في 20
في سواك اضربها في 70. ما شاء الله، يعني درجات عظيمة كبيرة كلها رحمة بأمة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Coba lihat di antara kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala terhadap umatnya Rasulullah. Tadi kan sembahyang, kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, beliau mengatakan sembahyang orang berjamaah, orang sendirian berapa tadi? Melebihi 27 derajat. Nih kalau orangnya 20 Bang, 20 orang kali 27 kali 20. Tambah pulang bersiwak 70 kali orang 20. Kita berapa orang? Hah? Itu nggak seorang nggak tahu berapa? Hah? Kali terus, paham lah? Hah? Saking apa? Saking besarnya nih pahalanya nih. Apa? Ketika seseorang melakukan sunnah ketika dalam sembahyang. إذن هذه فائدة المساجد. وهناك آداب أخرى للمسجد، منها إذا دخلت المسجد صلي ركعتين اثنتين لله تعالى. هذه الركعتان تندرج في غيرها. إذا دخلت المسجد تريد أن تصلي المغرب أو تصلي العشاء، فصلي العشاء وصلي المغرب وانوي تحية المسجد، تثاب صلاة فرض المغرب وتثاب فرض سنة تحية المسجid. Nah juga kita disunahkan ketika masuk masjid, yaitu namanya apa? Sembahyang tahiyatul masjid. Pernah mendengar lah? Apa garang tahiyatul masjid itu artinya penghormatan bagi masjid. Nah itu sembahyang tahiyatul masjid boleh digabung. Contoh kita seumpamanya pas tebimbai sembahyang maghrib, nah digabung sembahyang maghrib lawan tahiyatul masjid, dapatlah, dapat pahala maghrib, dapat tahiyatul masjid, dapat. Dan boleh digabung juga sembahyang apa? Sembahyang apa tadi? Sembahyang isya lawan sembahyang tahiyatul masjid, boleh digabung. Atau ba'diyah masjid atau ba'diyah masjid ya. Timbul ba'diyah maghrib digabung mana lawan tahiyatul masjid, boleh juga. Nah, itu apa? Makanya sembahyang tahiyatul masjid boleh digabung-gabung, terserah aja. Tetap pahalanya akan dapat. ومن آداب المساجد طلب العلم في المسجد. ينبغي للمسلم أن يأتي إلى المسجد بنية طلب العلم. وقد روى ابن حبان عن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال: من غدا إلى مسجد لا يريد إلا أن يتعلم خيرا أو يعلمه كان له أجر حجة تامة. في كل مرة تأتي المسجد تجد على أجر حجة. Yang mana juga hendaklah kalian ketika datang ke musola atau ke masjid, hendaknya apa? Niatnya belajar, jangan penting makanannya warha. Namun ada makanan datang, kalau makanan kalau datang, ini luput kan ini. Ya kah kurang baik gitu nah ya kah. Mungkin ada makanan datang gure, ada makanan kalau sebenarnya mau datang, nah ini luput ini. Apa? Karena apa? Dikatakan dalam satu hadis yang diriwayatkan daripada Ibnu Hibban, kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah di sini beliau memberikan amalan supaya siapa melakukan ini amalan, insya Allah Allah berikan pahala seperti haji. Anda kan amalannya. Jadi kita tiap hari dapat pahala haji terus. Mudahan bawa haji beratan. Amin. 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 Hari ini bangkar semangat orang haji nih. Duitnya mana guru jadi pikirakan. Kalkulatornya kata otak, kalau otak pen stres. Jujur ada? Ini beliau yang Tuhan menjalani kehidupan. Kalkulatornya otak stres. Kalkulatornya siapa? Allah Subhanahu wa taala. Ya kah? Apa amalannya? Siapa orang hendak mendapatkan pahala seperti orang berhaji apa? Barang siapa pergi ke masjid apa? Niatnya untuk belajar. Niatnya untuk mengajar, belajar atau mengajar. Maka orang tersebut akan mendapatkan pahala seperti orang berhaji. Mudah-mudahan kita mendapatkan pahala seperti orang berhaji. Amin ya rabbal alamin. فإذا جئت إلى المسجد مرتين كل مرة تريد أن تتعلم من الإمام مسألة فأنت تجد أجر حجتين في اليوم. والحجة ما ثوابها؟ قال صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. ما شاء الله، مغفرة للذنوب ودرجات عظيمة. نسأل الله أن يتقبل منا أعمالنا وأن يوفقنا لحج بيت الله الحرام وأداء العمرة لله تعالى. Amin. Yang mana kata beliau juga, apa gerang? Yaitu gunanya ketika seseorang mendapatkan haji yang mabrur. Yang mana ketika seseorang semuanya dalam sehari pergi ke masjid atau ke musola untuk belajar sehari 2 kali, maka sama saja dia mendapatkan pahala haji seperti dua kali. Terus apa gerang gunanya kita mendapatkan pahala haji yang mabrur?
Apa faedahnya kita mendapatkan pahala haji yang mabrur? Apa? Melainkan adalah Allah kasih surga terhadap orang tersebut. Mudahan pahala kita diterima oleh Allah dan Allah masukkan kita di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. وينبغي للمسلم أن يكون له ولو درسا واحدا في الأسبوع يتعلم أمور الدين ويتفقه في الدين ويعرف أحكام الصلاة ويعرف أحكام الوضوء، فإن هذا من العلم الواجب الذي يجب على كل مسلم تعلمه. Yang mana hendaklah seorang muslim yaitu paling tidak meluangkan waktunya yaitu seminggu sekali barang belajar ilmu fikih seperti apa, seperti masalah sembahyang, masalah berwudu ataupun yang fardu yang lainnya. Karena apa? Karena ini adalah yaitu fardu ain. حديث جبريل تشرحونه ما شاء الله جزاكم الله خير. فهذا الدرس الذي يعقده الإمام هذا من العلم الواجب، حديث جبريل الذي فيه أحكام أركان الإسلام، شرح أركان الإسلام وشرح أركان الإيمان وشرح أركان الإحسان. أركان الإسلام 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. هذا له أجر كبير وهذا من الفرض العيني، ينبغي للمسلم أن يتعلم وأن يتفقه. قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في الحديث الصحيح: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. يعني تفقهت في الدين هذا دلالة على أن الله أراد بك الخير. نعم. La ilaha illallah, tambah panjang lagi orangnya. Yang mana kata beliau tadi, masya Allah, tabarakallah. Mudahan paham beratan. Amin. Amin. Yang mana kata beliau, masya Allah, di sini kita juga belajar kitab namanya Hadis Jibril. Itu Al-Mu'allif Al-Habib Zain bin Sumaid. Nah, Al-Habib Zain bin Sumaid. Yang mana dalam kitab Hadis Jibril itu membahas masalah apa? Yaitu Islam, iman, dan juga ihsan. Yang mana bahwasanya apa? Bahwasanya rukun Islam ada berapa? Rukun Islam ada berapa? Maka ada tahu kayak apa nih? Rukun Islam ada 5. Pertama apa? Bersaksi bahwa saya tidak ada Tuhan, syahadatu alla syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamus shalah. Apa? Wa ita'uz zakah wa shaumu ramadan wa hajjul baiti man istata ilaihi sabila. Sembayang, apa iqamus shalah wa ituz zakah, dan juga apa mengeluarkan zakat wa shaumu ramadan, dan juga berpuasa bulan Ramadan wa hajjul baiti man istata ilaihi sabila, dan juga apa menunaikan haji bagi orang yang mampu. Kemudian kita mau melaksanakan rukun Islam kelimanya beratan insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan dalam satu hadis yang sahih bahwasanya apa? Barang siapa yang menghendaki oleh Allah orang tuh pacangan mendapatkan kebaikan, ada tandanya. Orang ini pacangan dapat kebaikan, biar nakal kayak apa kah orang tuh? Nakal kayak apa kah? Orang tersebut akan Allah berikan kebaikan dengan catatan apa? Di dalam hatinya masih ingin memahami namanya ilmu agama. Selama orang hendak memahami ilmu agama, insya Allah pacangan kembali. Makanya lah, lihatilah. Orang nakal tuh lah senakal-nakalnya orang lah. Maaf pun kada ilmu hendak kembali susah. Orang nakal senakal-nakalnya mun hakun masih belajar nyaman tebubulit. Karena apa? Didasari dengan ilmu. Mun kerja ilmunya loh, memori itu kerja isinya. Siapa menjalan nakal nggak isinya nyaman enggak? Nyaman. Yang penting apa? Tampil dulu. Nah sisanya apa? Sisanya kita ya lagi jalan nakal. فمن العلم الواجب كما ذكرنا الصلاة، والصلاة لها أركان. فمن أركان الصلاة النية. قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. يعني إنما صحة الأعمال بالنية، فلا تصح الصلاة إلا بالنية. والنية أن تنوي فرض الصلاة وأن تنوي قصد الصلاة، أصلي والفرض فرضا والتعيين تعينها، أصلي فرض العشاء، أصلي فرض المغرب. فالنية لازم منها حتى تصح الصلاة وتكون مقبولة عند الله سبحانه وتعالى.
Yang mana kita wajib juga mempelajari daripada apa ilmu-ilmu daripada agama, terlebih khusus yang fardu-fardunya, yang syarat-syaratnya dan juga pembatalnya. Di antara rukun daripada sembahyang yaitu apa? Niat. Karena apa kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Bosnya apa? Innamal a'malu binniyat. Semua perkara tergantung nih niatnya. Nah kita nih lah duduk sama berapa? Apa yang membedakan antara ulun dan pian? Apa membedakan? Apa membedakan? Niat ya kan? Seseorang nih ada niatnya yang kayak ini sesuai niatnya. Semakin banyak niat seseorang, semakin banyak mendapatkan ganjaran. Semakin apa sedikit seseorang berniat, semakin sedikit apa dapat balasan. Nah, di antara rukun sembahyang adalah apa? Adalah niat. Nah, juga ketika seseorang sembahyang fardu itu wajib memperhatikan niatnya 3 perkara. 3 perkara. Kalau sembahyang fardu lah, sembahyang fardu. Pertama apa? Bahasa Banjar kah? Bahasa Arab aja? Dua-duanya kah? Lawasan dua-duanya. Ya, bahasa anak bahasa Arabnya oke. Usollinya wajib kita buat. Artinya bahasa Banjar itu saja ulun sembahyang. Wajib kita buat. Habis itu apa? Habis itu apa? Fardu. Kita buat apa? Fardu. Berarti usolli fardu. Saja ulun sembahyang fardu. Hanya apa? Takyin, tentukan sembahyangnya. Duhur kah, asar kah, apa? Saja ulun sembahyang fardu asar. Saja ulun sembahyang fardu subuh. Saja ulun sembahyang fardu duhur. Itu aja yang wajib 3. Apa? Saja ulun fardu lawan nama sembahyang. Apa tadi? Apa tadi? Saja ulun. Supaya ingat aja apa? Saja ulun fardu apa? Nama sembahyang. Ingatlah. Ingatlah. Itu yang luas-luas lagi. Oleh takbir Allah Akbar, bentung Allah Akbar, bentung Allah, ulang-ulang, was-was namanya, jentur panjang lihatnya, saja ulun sembahyang fardu subuh sudah, anak basarnya usul di fardu subuh sudah, usul di fardu duhur sudah cukup, paham bu, jangan was-was lagi, ada orang was-was takbir Allah, kepanjangan, mana niat kepanjangan, santai-santai aja niatnya. والركن الثاني نعم كم باقي؟ ثم الركن الثاني تكبيرة الإحرام. ينبغي للمسلم أن يكبر تكبيرة الإحرام ويقرأ الفاتحة. قال صلى الله عليه وسلم لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. هذه كلها أركان الصلاة التي من أتابها صحت صلاة. Yang mana juga bahwasanya apa di antara rukun sembahyang yaitu membaca Al-Fatihah. Karena apa disebutkan barang siapa yang dalam sholatnya tidak membaca Al-Fatihah maka apa sholatnya tidak sah. Yang artinya apa harus yaitu diulangi sembahyangnya atau bisa apa rakaatnya ada sah, bisa menambah rakaat. Kalau kan diberatan kalau baca Fatihah ada juga orang zaman sekarang antiknya lah sembahyang masya Allah orang sembahyang untungnya berdiam. Tiba-tiba apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Untungnya berdiam karena mandiran lagi. Ini ada rukun-rukun yang perlu didengar. Contoh kayak takbiratul ihram. Itu di antara apa? Di antara apa? Yaitu rukun daripada sembahyang. Apabila takbiratul ihram mengucap kalimat Allah Akbar itu wajib didengar oleh telinga. Tapi jangan juga terus nyaring lah. Terus kalau di samping apa juga baca Fatihah itu apa? Wajib juga didengar oleh telinga. Paham? Telinga lu corek kemarin. Tahu penting dengar ya. Sekira-kira aja gitu nah. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير وأن يفتح علينا فتوح العارفين وأن يفقهنا بالدين وأن يجعلنا من العلماء العاملين الهادين المهتدين غير الضالين ولا المضلين وأن يوفقنا لكل خير وأن ينصر الإسلام والمسلمين وينصر أهل لا إله إلا الله في مشارق الأرض ومغاربها وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.